Ақтаудағы құбыр шығаратын зауыт ішкі нарықты қамтуға дайын. Жылына 45 мың тонна құбыр өндіретін кәсіпорын Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағында орналасқан. Жоба құны 40 миллион ақш долларына тең. Көктемде қазақстандық тауардың алғашқы легі өңірлерге жеткізіледі. Қазақстан Pipe Traders серіктестігінің бұл өнімдері отандық мұнай-газ саласында жоғары сұранысқа ие. Сапалы материалдан жасалған құбырлар жоғары қысымға төзімді келеді. Осы зауыт ұжымымен кездескен сенаторлар премиум сыныптағы тауар әзірлейтін заманауи технологиялармен танысты. Айта кету керек, кәсіпорын өнімнің 90% ішкі сұранысты қамтиды, қалғаны шетелге экспортталады. Мына үлкен бастама, және де біздер жаңа аралап көрдік, бұл жердегі мамандардың барлығын сол шетелде оқытқан, қолданып жатқан технологиялардың барлығы біздің президентіміздің тапсырмасы бойынша қазіргі алдымызға қойылып отқан инновационный, бұл кез келген жерде кездеспейтін техникалар.